Celebrating 123 years of God's goodness. Here are Knox UMC's anniversary activities this October with the theme Living in Faith, Tested by Time, Moving On with Love. October 3 is World Communion Sunday. Join us online and via Zoom as we celebrate this during a joint worship service with a Last Supper and Passover meal to be led by Reverend Dr. Menre Mendilio. We will have special midweek services during our anniversary month. On October 7, join us with our special speaker, Reverend Francis Fajardo, for our Healing Night. And on October 14 for our Praise and Prayer Rally with DS Reverend Christine Atrero. October 17 marks our anniversary Sunday. Let us celebrate together as a church with a special message from Bishop Rudy Juan. We will also offer our Rebuilding God's Temple replica covenant and our anniversary Thanksgiving offering during this celebration. It's our latest turn on October 24. Join our Sunday worship services and hear the special messages coming from our lay leaders. Brother Sammy Landingin at 7:30 a.m., Brother Dave Sansano at 9:30 a.m., and Sister Lex Laguerta at 3 p.m. Finally, let's celebrate with our kids as we have our Children's Sunday on October 31. So mark your calendars and join us online. Visit our Facebook page and subscribe to our YouTube channel for more details. Good morning po sa ating lahat. Happy Sunday po to all of you. Tayo po'y umawit ng may kagalakan ng papuri sa ating Panginoon. Ni Jesus madayaw, agturay ti parswa,
nga lubungan. Sikat surutek, sikat dayawet, pagraksakem to'y kararwan. Ang mga nagpintas, turod ken tay-tayag, nagmulmula na pusaksak. Sanyata ken dayag ni Jesus na ayat, isut ng tek kanyang tibiyag. Naranyag tiinit, kastamet ti bulan, buyutan na'y langitan. Ngem mawala pulos, o martap ken Jesus, itiranyag na ken limnos. Sabi po sa Psalm chapter 117, verse 1 and 2. Purihin si Yahweh, dapat na purihin ang lahat ng bansa. Siya'y purihin ang lahat ng tao sa balat ng lupa, pagkat ang pag-ibig na ukol sa ati, dakila at wagas, at ang katapatan niya'y walang wakas. Purihin si Yahweh. Tayo po ay manalangin. Kami po, ang Panginoon, ay nagpupurit, nagpapasalamat sa kagandahan ng umaga na muli mong ipinagkaloob sa amin. Lord God, we welcome you, Lord Jesus. We welcome you, Lord God, sa umagang ito ng aming pananambahan. Patuloy na ikaw po ang siyang maitaas po namin. Gamitin mo kami, mightily Father God, para sa iyong mga anak na nakatunghay ngayon. Ikaw po ang siyang magpakahayag sa aming kalagitnaan. Gamitin mo po, Panginoon, ang aming tagapagsalita upang magdala ng pag-asa at buhay sa bawat anak mo na makakapakinig ngayong umaga sa aming pananambahan. Sa iyo po ang mataas sa papuri, Ama. Ito po ang aming panalangin sa aming Diyos na makapangyarihan sa lahat. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Amen. Amo ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Amo ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Nuagbiaga ka na santuan, kinadakes pagpanawan. Amo ti Diyos, sumbatan na kararag ko. Item tinapay, tibyaga po. Maipay, ito'y kararwa. Kas panated mo dyan, den ang baybay. Kadagiti tao ibasak kada kayo iti naimbagadamag amasaraken iti baro at tulag kas insurat ni San Marcos kapitulo 9 versikulo 30 ken 8 aging gana iti 50 ket kastoy iti maibasa iti naimbag adamag Biblia. Kadwa tayo ti di bumusor kada tayo. Maestro kinuna ni Juan ken ni Jesus, nakita mi ti maysa tao amang pakpaksyat kadagiti demonyo, babaen iti panangaramat na itinagan mo. Pinaritan mi gapu ta ditay met kadwa. Imbaga ni Jesus kadakwada,
diyo parparitan, taawan ti agaramid iti milagro, babuon iti panangaramat na itinagan ko sa kalpasan na agsao kadagiti dakes abanag may papan kanyak. Takadwa tayo ti siya sinuman at di bumusor kada tayo. Laglagapen nyo at ti siya sinuman amang painom kada kayo iti sa nga baso adanom gapo tatao na kayo ni Kristo awaten nanto nga awaten ti gunggunana. Dagiti pakaigapuan iti panagbasol. Ti siya sinuman a pakaigapuan iti panagbasol ti maysa kadagitoy nga ubing a mamati kanyak. Nasaysayaat kuma no maigalot iti dakkel a gilingan a bato iti tenged na sa may tapwak iti taaw. Ngarod no ti imam ti pakaigapuan iti panagbasol mo putdem. Nasaysayaat apukul ka asumrek iti biag ngagnanayon ngem ti addaan ka iti dua nga ima ket mapan ka iti infierno nga awan ti apoy adi maidep. No ti sakam iti pakaigapuan iti panagbasol mo putdem. Nasaysayaat amay maysa ti sakam asumrek iti biag ngagnanayon ngem iti addaan ka iti dua asaka ket maitapwak ka iti infierno. No ti matam iti pakaigapuan iti panagbasol mo suwatem. Nasaysayaat a bulding ka asumrek iti pagarian ti Dios ngem ti addaan ka iti dua nga mata ket maitapwak ka iti infierno. Sadyay saan amatay dagiti igges nga agkaan kadakwada ket ti apoy di met maidep. Tatitunggal maysa magunggunanto maguguranto iti apoy. Nasaysayaat ti asin ngem naawanen ti apgad na kasano iti panang paapgadyo manen. Maaddan kayo kuma iti asin iti panakigayem ket agkakapya kayo. Ni Apo Diyos ti agbendisyon iti panakaibasa iti paset iti nasantuan a surat. Amen. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. Ti sao anaragsak sao ama magbiag. We're pilgrims on the journey of the narrow road. And those who've gone before us line the way. Cheering on the faithful, Encouraging the weary, their lives a steering testament to God's sustaining grace. Surrounded by so great a cloud of witnesses, let us run the race not only for the prize, but as those who've gone before us, let us leave to those behind us the heritage of faithfulness passed on through godly lives. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to
and the memories they uncover Become the light that leads them to the road we each must find. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us faithful. May the fire of our devotion light their way. May the footprints that we leave lead them to believe, and the lives we live inspire them to obey. Oh, may all who come behind us find us Magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay espesyal dahil po it's Christian Education Sunday. Ikinagagala ko pong ipakilala ang ating pangunahing tagapagsalita na si Deaconess Phoebe Gamata Crismo. She came from the Northern Philippines Annual Conference, graduated in 1978, started writing Sunday school lessons as a student at Harris Memorial College in 1976. Since then, she has written children's books and stories, liturgical guides, and numerous Christian education curriculum and resource materials, including the annual vacation church school manuals produced by the National Council of Churches in the Philippines, which she produced and edited from 1982 to 2004. And the Board of Christian Education and Discipleship VCS materials from 2005 up to the present. She worked for 22 years at the NCCP and now serves as Executive Secretary of the Philippines Central Conference, Board of Christian Education and Discipleship. She is also in charge of the publication of the Filipino Methodist magazine, and at the same time working as editor of the Tagalog edition of the Upper Room, Kasama ni Jesus. She is married to Engineer Louis Crismo, with whom she has 4 children: John Joy Luis, Jemima, Deped teacher, and twins Hasmin Crismo, Pinoy Bible translator, and Joshua Hesed, a teacher also. So, let us all welcome Deaconess Phoebe Gamata Crismo. Thank you very much for that very generous introduction. Saan ko nga expectaran day jay, but thank you. Naimbag abigat yu amin kakabsat. Idanon ko kada kayo, ti Nabara Akablaaw, ti Board of Christian Education and Discipleship, ti Philippines Central Conference, iti panangrambak ti Knox United Methodist Church, iti Christian Education Sunday. Napateg kanyak ti Knox UMC. Gaputa ditoy tinangrugyak kas diakonesa ti iglesia tayo. I was assigned here for my first weekend appointment as a student. Kit nagisursuro ak iti Sunday school ti ubing on Sunday mornings.
ken extension classes ijay ayan ti riles ti train. Ijay sukat Paranaque iti malam ti Domingo. Aging gana ita kakabsat, miyembro ak pailaeng ti Early Birds Fellowship. So nga, you could say, I am a Knox person. Na Kristyanuan asursuro, iti panawen ti pandemya. Or learning the pandemic way. Daita ti inted ni Kabsat Lex Laguerta, chairperson ti Christian Nurture Ministry, nga tema tayo ita a Domingo. Ti na Kristyanuan asursuro, isot panagadal. Babaen iti panangsurot, ken apo tayo as Hesu Kristo, ken panagsursuro, ken kuana. Dagiti pasurot ni Apo Jesus, managanda iti adalan. Tiba isa nga adalan, masapol as sumurot, makipagpagna, makikuykuyog, ken agsursuro, ken kuana. Kasano tayo nga agbalin nga adalan ni Apo tayo Hesu Kristo, iti panawen ti pandemya. Agdua atawenen manipod ini nag-lockdown. Gapu iti COVID-19. Adu dagiti naapektaran ti virus. Nagsakit, ken natnatay. Nga ipatpateg tayo akamkameng ti pamilya, gagayem, kapamatyan, ken adupay. Dagiti ditay am-ammo. Nga mabasbasa tayo laeng iti Facebook wenno mangmangeg iti news. Ngem kakabsat, babaen iti parabor ti Diyos. Ti biag tayo agtultuloy. Ket saan nga nagsardeng ti panagserbi tayo iti Diyos. Saan na malapdan ti pandemya, ti panagdaydayaw tayo iti Apo. Saan met anapukaw, ken saan amapukaw, tinamnama tayo. Nakasursuro tayo kadagiti baro awagas ti panagadal ken panagdakkel iti pamati babaen iti teknolohiya. Ita kasla naruam tayon iti online worship, online Bible studies, online vacation church school, virtual choir, online meetings, ken uray pay online funerals. Nairuam tay kadimeten iti online offering, sapay kuma. Ado kada tayo, ti uray la mamin talo, wenno mamin lima. Nga makiservice, iti maysa a Domingo. Amok, nga ado ita, ti nakatugaw dita, sango ti cellphone, wenno laptop, wenno desktop, wenno TV, screen. Nga makidangdanggay kada tayo ita, nga agdaydayaw iti Apo. Adangarod may nga gayem ko, kunana kanyak, amom, no ti pagsukatan laang ke, dayjay, numamin ano ka ag-service ti may saldaw, lumampasakon, malabsakon di langit, ta 5 ti service ko kadal daw. Ag-shopping. Ag-shopping, you know? Ag-service di Central, ag-service dito Inax, ag-service di St. Bayer, ag-service di Tuguegarao, ag-service di Davao City, kanda dumapay. Okay. Daytoy ti maysa kadagiti bendisyon nga naawat tayo babaen ti teknolohiya. Uray no di tayo agkikita. Mabalin tayo ti agdadanggay, ngagdaydayaw iti Apo. Ti gospel reading tayo ita, manipod iti lectionary. Masarakan iti Mark 9, 38-50, nga imbasa ni Pastor. Kit daytoy, iso ti mangisuro kada tayo, no kasano ti agbalin na pudno nga adalan. Uray pay iti panawen ti pandemya.
Dagitoy asa uti apo, mangted kada tayo, kadagiti leksyon, anapintas unay, no masursuro tayo. Lagi pa nyo, mangrugiti teksto, iti reklamo, dagiti adalan. Impulong daken apo Jesus, nga da nakita damay sa atao, nga agpakpaksyat, kadagiti demonyo, babaen iti panangaramat na itinagan ni apo Jesus. Ngem pinaritan da, no? Pinagbawalan nila. Gaputa, di damet kadwa. Ipagarup da no maragsakan ti apo. Ngem imbes nga apresyaren ida ni apo Jesus, pinagsabihan pa sila. Di yu parparitan, kunana. Takadwa tayo, ti siya sinuman, adi bumusor kada tayo. He who is not against us is for us. Daytoy ti umuna eleksyon. Ti mission ket para iti isu amin. Ken aramid tay amin. Ti Book of Discipline tayo, no? The United Methodist Book of Discipline. Kunana, the mission of the church is to make disciples of Jesus Christ for the transformation of the world. Makita tayo, iti ebanghelyo, kasinsurat ni Matthew. Imbilin ni Apo Jesus kadagiti adalan na. Inkay ngarod kadagiti amin at tao iti amin a lugar. Ket pagbalinen yu ida nga adalak. Bunyagan yu ida, itinagan ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ket isuro yu ida, ngagtungpal kadagiti amin, nga imbilin ko kada kayo. Nagdakkel ti misyon tayo. Naglawa ti pagmisyonan tayo. Isu nga saan tayo nga exclusive, no di ket inclusive. Everyone is welcome, no? Iti panagmisyon, ket responsibilidad ti tunggal maysa kada tayo. Ket aramid tayo met amin, asa nga pada. No daduma, kaslatay la makikumkumpetensya, kadagiti sabali, a grupo, wenno iglesia. Amuyo mat no makikumkumpetensya tayo, di tayo kayat ti maabak. Kit kayat tayo nga ipakitaan, nalalaing tayo, napimpintas ti aramid tayo, ken nasaysaya at ti panggap tayo. Saan ka di? At damay sa lugar nga pagisursuruan mi ti ubing, ijay local church, apagkamkamingan mi. Nagaduti agat attender iti dinomingo nga extension class, ken vacation church school during summer. At dangata 80, aging gana ti 120 nga ubing. Iti may sa meeting ti church council, nag-report dagiti teachers mi. Iti daytoy nga outreach. Adda kano sa bali a grupo, asimmangpet, ket nang rugi dametten nga agisursuro, kadagiti ubing, ijaya lugar. Ay na, nagaduwa na kasurun. Apay di da kumamapan kadagiti sa bali a lugar. 2 years ta, nasurok nga 2 years ta, nga gisursuro tayo to, pagkatapos umayda. Kasla kamla naagawan ti teritoryo. Kayat mi alumawlawa kuma, ti pagarian ti Diyos. Ken umadado dagiti agbalin nga adalan. Ngem, di mi matkayat nga adda umay sumsumrek ijay teritoryo mi. Tapno aramiden damet, dagiti aramiden mi. Baliktad met dahito'y kakabsat, tinapasamak, idi 123 years ago. Idi simmangpet dagiti misyonero dito'y Pilipinas. Kalpasan ti Spanish-American War, no?
inrugimatan dagiti na duma-duma a denominasyon ti mission work da. Alisto ti panagwaras ken panagramot ti Protestant faith. Gapo iti committee agreement nga inaramid dagiti mission boards. Anya daytoy nga agreement nagtutulag dagiti iglesia nga agmisyon da amin, ag-evangelize da amin, ngem saan da nga agkukumpetensya. Dagiti Metodista na panday jay Central Luzon ken Cagayan Valley. Dagiti Disciples of Christ na panday jay Ilocos Region, La Union, Abra, ken Southern Luzon. Ken dagiti Convention Baptist ijay da Western Visayas or Panay, na? Dagiti Lutheran ijay Eastern Visayas. Dagiti Presbyterian ijay da Central Visayas ken Bicol. Ket dagiti Congregational ken Missionary Alliance ijay da met Mindanao. Ti Episcopal Church pinili na ti mapan kadagiti kabambantayan ti Cordillera ken Cotabato. Dito'y laeng Manila, ti open city para kadagiti amin na denomination. Isut gapuna nga dagiti mainline Protestants, members ti National Council of Churches in the Philippines, at da amin headquarters da dito'y Manila. Nagpardas ti trabaho ti misyon ken evangelisasyon. Gaputa, they welcome everyone. They helped one another. Saan da nga nagkikinumpitensya. Ita panahon di pandemya, no ag-scroll ka dita, YouTube, makitam amin dagiti adungar aramiden dagiti churches, including Philippine Annual Conference and Knox United Methodist Church. O, kitaan yung tulatan. Adu dagiti aramiden da a panagadal, ken pangpa pigsati pamati, uray iti kastoy a panawen. Maikadwa, nga masursuro tayo iti teksto. Dagiti pudno nga adalan, isuda dagiti makabael nga umawat, iti nadagsen a requirements ti isusurot ken Apo Jesus. Malagip yu jay imbasa ni pastor. No, adda siya sinuman apakaigapwan ti panakaitibkol. No? Wenno panagbasol ti maysa kadagitoy nga ubing. Amamati kanyak. Nasaysayaat pay no maigalot ti dakkel agilingan na batoy ti tenget na sa itapwak iti taaw. Nyameten, amuyo ti gilingan na bato. Kastoy, kadakkel na. Sa dabot na ditoy, nakadagdagsen kakabsat. Jak mabagkat, jak pa'y maiduron. Apay ko mga ikan nakatibot tuon. No, ti imam, ti pakaigapwan ti panagbasol mo, put them. Nasaysaya at no pukul ka sumrek iti biyag ngagnanayon. Ngam ti addaan ka iti dua nga ima, ket mapan ka iti impyerno. Nga ayan ti apoy, adi maiddep. No ti sakam ti pakaigapwan ti panagbasol mo, put them. No ti matam, ti pakaigapwan ti panagbasol mo, swatem. Aray kong sakit naman nun. Nasaysaya at abulding ka, asumrek iti pagarian ti Diyos, ngem, ti addaan ka ti dua amata, ket maitapwak kamet ijay impyerno. Grabe, kakabsat, grabe. Nagdagsen matan ti paganurutan. No, kayat mo ti sumurot ken Jesus. Han kagbalin nga tibkul. Han nga si kakuma. Ti pakaigapwan ti panagbasol ti maysa nga ubing. Wenno, dagitay nakapsot pay ti pamati na. Naminsan na nagatenderak ti meeting ijay Chicago.
Agi-istorya kami kadag ijay kamiting ko. May isa nga pastor nga taga ijay Edison Park. Nistorya na nga, nagsermon ka no ti may sa Domingo. Sakto met nga ti lectionary reading kay teksto tayo ita. Idi ka nun recessional, di magnada nga bimabada di altar, nakita na ti may nga ubing nga nakakapit ti jeri daw ti kapilya. Nagsardeng ni pastor ta kinita na di ubing. Mabutbuteng ka no di ubing, agtigtigerger di bibig na nga makalulwa. So nga, nagtugaw ni pastor, kat kinasarita na. Nagsangit di ubing. Pastor, agpaiso ka di imbaga ni Jesus. Nga masapul nga putdek deto'y imak. Kinswatek deto'y matak no makabasulak. Inigaman ni pastor, ti abaga di ubing, kat kinita na di matanak. Of course not, David. Jesus was only exaggerating to make his point understood. Diyak kamo, nagkakatawa kami sa kami tumahimik, no? Ngam kakabsat, exaggeration man wenno saan. No kayat tayo ti sumurot ken Apo Jesus. Masapul nga awaten tayo, dagiti kondisyon nga inted na. Masapul nga isardeng tayo, dagiti dakes nga aramid. Dagiti aramid tayo nga makadangran. Kadagiti sabali. Kaspaset tibagi ni Kristo. Masapul nga saan tayo kumangagbalin na tibkol. Masapul nga idaton tayo dagiti biag tayo iti Diyos. Kastalaunay ti panagayat ti Apo kada tayo. Tapno tarigagayan na mailisi tayo kuma kadagiti amin apakaigapuan ti panagbasol ken pannakadadael ti kararwa tayo. Saan laeng nga dagiti mata, saka, ima, ti mabalin a makadadael. No daduma, uray pa'y dagitay pag-aayat tayo nga aramiden. Wino dagitay kayat tayo akanen. Ken uray pa'y dagiti relasyon tayo. A makadadael. Iti kararwa. Awanen ti napatpategpay ngem ti ayat ken parabor ti Diyos. Isot gapuna, akayat ni Apo Jesus, nga ikatan tayo amin, dagiti adda iti biag tayo a makatubeng, iti daytoy, a parabor. Iso nga kunana, ikatam amin, apakaigapuan ti panagbasol mo, say-saya atem, ti panagbiag mo. Saan nga dayjay literal nga, pot dem tasakam, no iso ti makaigapo ti pakabasulam. No? Aba, hanay baga swatem, no? Nga literal. Ise-save nga rod di eyesight. Ngem, isardeng mo. Dagita aramidem ang makadadael. Adapay may katlo eleksyon, kabsat. Kas adalan ni Apo Jesus, agbalintay kuma, akas laasin. Dahil tati maudi nga bersikulo, ijay teksto tayo. Idi ubing kami, adda pagsasaud agiti babakit. Awam asin na dayta. Kunada. Wenno, agasin kayo mit kunada, no, adda manggagda, wenno makita da nga agsasao nga, birngas. Amoy ati birngas, daytay kaslaawan daydayaw na. Ano? Slaawan respeto na. Kunada pa, no, medyo makaungit dan. Apay, adayo kayo ije bye-bye. Tawan asin nyo. Ni Apo Jesus kinunana, iti verse 50. Nasayaat ti asin. Ngem no awanen ti apgad na, kasanupay ti panang paapgad yumanen. Maaddaan kayo kuma iti asin ti pannakigayem. Ket agkakapya kayo.
Wen kakabsat, napateg ti asin. Isot mang ted raman. Raman ti sida, ken mang preserve kadagiti makmakan, tapno saan ang madadael. Ti apgad ti asin at the cleansing and preservative powers na. Ket daytoy iti kayat ti Apo makita, iti panagbiag dagiti adalan, ken kastamet kada tayo ita. Anya nga klase ti panagbiag daytoy, at asin na. Panagbiag ana urnos ken natal na. Adda panagsisinakit, ken panagpipinnateg. Ket no adda, di pagkikinaawatan, agkakapya. Dayta, ti asin, ti pannakigayem. Tatta, kasano nga maamuan ti lubong? Adda tayo dagiti adalan na. According to Jesus Himself, no? No adda kapya itigimong dagiti mamati. Sigurado nga adalan na dagita. Manipod iti teksto tayo, adda dagiti makita tayo apagilasinan. Umuna, panangawat kadagiti sabsabali. Apay siya sino ay dagiti sabsabali? Amasapol tayo nga awaten. Kuna tayo no adda managbabain launay, wenno saan napasig kada tayo. Kasla kamit sabsabali. Feel at home, awan mati sabsabali kada tayo. Ti sabsabali, ket adayo, wenno naiduma, saan tayo akapareho ti pamati, wagas ti panagbiag, pagsasao, ken uray pay itsura. Ti sabsabali, ket di tay ka-close, di tay ka-vibes. No awatan tayo dagiti sabsabali, inclusive tayo. Ket may sa dayta apagilasinan, apasurot na tayo ni Kristo. Aramidan tayo nga rod ti iglesia, apagtaengan dagiti amin nga anak ti Dios. Ket lumawlawa ti misyon tayo. Lumawlawa ti pagarian ti Dios. Ket ad-ado tayo ang mapanagmisyon. May kadwa apagilasinan, pagwadan saan atibkol. Ni Dr. Ronil Arevalo, ng translation consultant ti Philippine Bible Society, ken ti Board of Christian Education and Discipleship. Kinunana iti may nga Bible study. Very demanding talaga ang requirements ni Jesus sa mga gustong sumunod sa Kanya. Pero, simple lang naman ang demand niya. Iwasan mong maging dahilan ng pagkawala o pagkasira ng pananampalataya ng iba. Ang kailangan dito ay pag-aalay at pagtatalaga ng buong buhay, buong pagkatao natin sa Diyos. May katlo ken maudi, agkakapya kayo. Ti maysa nga adalan, ket kasla asin. Kunanapay ni Dr. Arevalo, and I quote, "A disciple is God's preservative agent to prevent the world from spoiling. Isu ti instrumento ti Diyos amang laped iti pannakadadael ti lubong." Kaya't ko nga inayon tayo dito, ti misyon ti iglesia tayo. Datayo, dagiti instrumento ti pannakabalbaliw ti lubong. Kasano? Agkakapya kayo, kinuna ni Apo Jesus. Live in peace with one another. Daytoy a panagkakapya, maaramid laeng, nutong palen tayo, tibilin na. Iti Juan 13, 34 and 35. Adda baro abilin nga ited ko kada kayo, agiin nayat kayo.
Kas iti panagayat ko kada kayo, kas tamet ko ma, ti panagiinnayat yu. No agiinnayat kayo, maamwan to dagiti amin na tao, ada kayo, dagiti adala. Kakabsat, sapay kuma takasta. Sapay kuma, manipod ita. Amen. Agyaman kami iti nabagas nga mensahe yu kada kami anti Febe iti daytoy nga bigat ni Apo Dios ko may tagtultuloy ang mga ramat kada kayo tapno iwarnak yu tinaimbag damag ni Apo ting Hesukristo ket iti daytoy nga aldaw itultuloy tayo nga rod iti agkikinapyam ken agkikinararag kakabsat ket dawatek nga agkararag tayo. Naindaklan ken man nakabalin nga Dios ipeksami tin kami panagyaman ken ka, iti mensahe nga naipaay babaon, iti anak mo Apo, ni Deaconess Febe Gamata. Agyaman kami ken ka o Apo, iti ayat nga iso nga impaay mo kada kami, iti daytoy nga aldaw. Agyaman kami, iti bendisyon, iti biag, ken salon at mi, tapno makapagdaydayo kami ken kao Apo iti na dumadumang wagas. Kang runana o Diyos ngagyaman kami gapuna taada iti teknolohiya akas iti daytoy online worship service. Ket adayo iti pakadanunan iti panakaiwarnak iti mensahem kadagiti anak mo. Iti daytoy nga aldaw agyaman dagitoy akakabsat mi o Dios. Kadagiti selebrasyon iti biagda. Agyaman ni Engineer Samuel ken Tita Nilda Landingen. Iti panakadanon iti anibersaryo iti kalaysada iti 22. Agyaman kami iti ayat nga nagtaod ken ka. Nga daytoy nga ayat ket makita iti uneg iti pagtaenganda. Agyaman ken ka o Apo ni Katrina Joyce Asuncion ken kastamot ni Pia de la Cruz nga nagkasangay idi 25. Ken kastamot o Apo ngagyaman ken ka ni kabsat nga Winnie Regindin ken Adrian Joy Katabay. Ken kastamot ni Randy Orial nga nagkasangay matlaong idi Kalman o Apo ni Nanay Maxima Garcia intunot 30 ken kastamot ni Maygin Lumawig. Ikamatalik mi iti salunat ken biag dagiti nga anak mo o Apo ngagyaman ken ka ken uray pay dagiti saan nga nainaganan iti daytoy nga oras. Bendisyonam kadi dagiti amin nga agselebrar iti anibersaryo iti kalaysada ken kastamot dagiti amin nga agkasangay iti daytoy nga bulan iti Setyembre. Ken kastamot nga idawdawatan ken ikarkararagan mi o Dios damanang Betreyes bendisyonam kadi ti salon at na ipatay mo kadi iti man nakabalin nga imam ken kuana o Apo ket umimbag ni Ate Betreyes. Ni Manang Adelina Roman, ikamatalik ni Apo iti panagdialysis na. Ni Nanay Marcelina Evangelista iti Isabela, bendisyonam kadi. Ken kastamot o Apo, da Engineer Momoteo ken Mami Eleonor Usita, nga isuda ket nagpositibo iti COVID. Ikamatalik mi ken ka o Apo, itinabiit nga panaglaingda manipod iti daytoy nga sakit ken uray pay dagiti amin nga addaan iti COVID itinagan mo Apo Hesukristo paimbagam kadi dagitoy nga anak mo nga umawawag itinagan mo iti daytoy nga oras. Bendisyonan nakam kadi o Apo
ken ilisin na kami, isalakan na kami o Apo, manipod iti daytoy nga virus nga agriira iti intero nga lubong. When o Ama, bendisyonam kadi, ni Tatay Jesuito Espinosa, ni Manong Vir Santos, ni Manong Raymond Neflas, ken ni Manong Bandong Sermonia, kamatalik mi ken katisalon atda, ni Nanay Amor Sermonia, bendisyonam kadi ison Apo, ti kararag mi agtultuloy itinasayaat asalon atna. Ni Manong Jaime Ferrer ken iti anak na ni Jamanea, bendisyonam kadit salon atda. Nangkal James Saklayan, iti Amerika, bendisyonam kadi o Apo iti inapan nag chemotherapy. Ken kastamet o Apo nga bendisyonam ni Nanay Lilia Marquez ken ni Nanay Josefina Bautista, ikamatalik mi iti salon atda. Ken ni Tatay Manuel Garcia, ken ni Aisa Alia de Leon, iti pamilya ni Manong Larry Correa, ken ti biag ken salon at dagiti kamkameng mi iti Ilocano service iti Knox United Methodist Church. Wenno Apo si kakadi, iti agbendisyon iti sagtumunggal may sa kada kami, iti daytoy nga aldaw. Ken kastamet nga itultuloy mi o Apong idawdawatan, nga liwliwaom kadi iti pamilya, iti uy, iti panagpakada ni Ate Nena uy. Ken kastamet iti pamilya, iti raros ken karyon, iti panagpakada, iti ingoten da akabsat, ken ina, iti uneg iti pagtaingan ni Auntie Joan Raros Carrion. Si kangarod o Apo tagbendisyon, uray pay, iti kadwami nga pastor, ijay Northeast Philippines Annual Conference, ni Pastor Marcelino Pagtakunan, iti panagpakada na, iti daytoy nga bulan, iti Setyembre, gapu iti COVID. Ket Ama, ikamatalik mi dagito yung anak mo iti sangwanam iti dayto yung aldaw, si kakadi iti mangliwliwa kadakwadam amin. Ket o Diyos, bendisyonam dayto yung nasyon mi iti Pilipinas, bendisyonam dagiti lideres mi, ket sapay kadi ta aramatam iti biag daw Apo, tapno matulungan dagiti nakakaasing anak mo, dagiti naawanan iti makan, dagiti awan o Apo, dagiti mawaw nga anak mo o Diyos iti dayto nga gundaway, ket maipaay kadi dagiti kasapulan da. Ket amami nga nasantuan, bendisyon namin iti iglesia mi, iti patpatig mi nga United Methodist Church, iti intero alubong. Aramatem dagiti obispo mi, district superintendent, dagiti pastor, diakonesa, ken dagiti misyonaryo, ken uripay dagiti kamkameng ni Apo, arumwar kami, ket ipaduyakyak mi iti nasantuan anagan mo, ikan mi iti namnama, dagiti anak mo o Diyos iti daytoy nga panawen iti pandemya. Ken kastamot nga idawdawatan mi dagiti kakabsat mi nga OFW, dagiti kakabsat mi o Apo nga agtratrabaho iti balasiw taaw. When o Diyos, idawdawatan mi isuda, asapay kuma, tamailisid iti peggad, ket nasayaat iti salunat da, kabayatan iti indapan nagtrabaho. When amami nga nasantuan, madaydayaw, iti nagan mo, iti daytoy nga aldaw. Ket dagito iti dawat ken kararag mi, babaon iti nagan iti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu Santo. Amen. Salamat po sa mabiyayang panalangin na ito na ating narinig. Ngayon po ang panahon ng atin pong pagkakaloob. Sabi po sa Deuteronomy chapter 16 verse 17, ayon sa kanilang makakaya, ayon sa dami ng pagpapalang tinanggap ninyo mula kay Yahweh,
na inyong Diyos. Tayo po ay inaanyayahan at na tayo po ay magkaloob ng ating tithes and offering. Nariyan po sa ating screen ang ating BDO account number, Knox United Methodist Church, at ang ating pong GCash account number, dalawa po iyan, at tayo po ay patuloy na magkaloob. Tu'y sagot na ibig, nagdaog dagupam, intalik mo kadakawit, dakang ti agaywan. Amen. Agyaman kami ken kauapo nga nailangitan, iti kinaimbag mo kadagiti amin nga anak mo o Diyos, nga iti likudan, iti kinarigat ti biyag, ket adtoy ipaayda dagiti sagsagot da, iti panagtultuloy, iti panakaiwarnak, iti naimbaga damag, ken maipaay iti kasapulan, iti iglesyam, dito'y Knox United Methodist Church. Ti dawat ken kararag mi o Apo, bendisyonam ka dito sa lunat da, ti trabaho da, ti negosyo da, ken uray pa o Apo, dagiti adu nga plano da iti dayti nga biyag. Ket amami, bendisyonam dagiti nga sagsagot, tapno agserbi, iti pagayatam. Ket dagiti ti dawat ken kararagmi, babaw ni tinagan niya po ming Heso Kristo. Amen. Kakabsat, madaydayaw itinagan ni Apo ting Heso Kristo, iti dayting aldaw, iti kaadda ni Auntie Febe Gamata Krismo, ket ni Apo Diyos kumait ni may daydayaw, gaputan naggapupay ijay San Jose del Monte, Bulacan, ket umay ditoy tapno iwarnak na iti naimbaga damag, ket agyaman tayo iti mensahe, iti kapya, ken namnama, iti dayti nga bigat. Agyaman kami, ante. Ken kastamot kakabsat nga agyaman kami, kada kayo nga agkasangay, ken agselebrar iti anibersaryo, iti kalaysayo, iti daytoy nga bulan, ken urepay iti daytoy nga lawas. Ket ni Apo Diyos kuma, iti agbendisyon kada kayo amin kakabsat. Ket tultuloy tayo nga umasidag ken ni Apo tayong Heso Kristo nga ikan na tayo iti dugpay a panagbiag ken maaramat iti biag tayo nga agserbi ken kuana. Ket dadig iti damdamag Renwell, dagiti pagyamanan tayo iti panakaipaay iti joyful giving, iti selebrasyon, iti dayti nga bulan. Celebrating 123 years of God's goodness. Here are Knox UMC's anniversary activities this October with the theme Living in Faith, Tested by Time, Moving On with Love. October 3 is World Communion Sunday. Join us online and via Zoom as we celebrate this during a joint worship service with the Last Supper and Passover meal.
to be led by Reverend Dr. Menre Mendilio. We will have special midweek services during our anniversary month. On October 7, join us with our special speaker, Reverend Francis Fajardo, for our Healing Night. And on October 14 for our Praise and Prayer Rally with DS Reverend Christine Atrero. October 17 marks our anniversary Sunday. Let us celebrate together as a church with a special message from Bishop Rudy Juan. We will also offer our Rebuilding God's Temple replica covenant and our anniversary Thanksgiving offering during this celebration. It's our latest turn on October 24. Join our Sunday worship services and hear the special messages coming from our lay leaders. Brother Sammy Landingin at 7:30 a.m., Brother Dave Sansano at 9:30 a.m., and Sister Lex Laguerta at 3 p.m. Finally, let's celebrate with our kids as we have our Children's Sunday on October 31. So mark your calendars and join us online. Visit our Facebook page and subscribe to our YouTube channel for more details. September is Christian Education Month here at Knox United Methodist Church. We celebrate Seniors and Grandparents Sunday on September 12. All seniors are welcome to join our worship services and our fellowship live via Zoom. Fun games and prizes await our dear seniors. We will acknowledge our brothers and sisters' academic milestones the past year through our Recognition Sunday on September 19. Fill out our Google form to let us know if you or your child has graduated or have received awards. Big or small, we would love to know. Join us the same day for our Sunday School Festival at 7 p.m. A fun night filled with music, dancing, and inspiring stories on how our Bible study and care groups were instrumental in everyone's lives during this pandemic. We culminate our CE month on September 26 with our Christian Education Sunday. Join our worship services as we listen to inspiring words from our guest speakers. Deaconess Phoebe Crismo at 7:30 a.m., Dr. Christina Manyabat at 9:30 a.m., and Deaconess Abigail Cruz at 3 p.m. So mark your calendars and join us online. Visit our Facebook page and subscribe to our YouTube channel for more details. Agyaman tayo, kadig iti damdamag iti daytoy nga aldaw kakabsat, ket laglagapan tayo ito numay nga Domingo, ket iti serbisyo tayo, joint worship service at 9:30 a.m. Ket adda ti dawn prayer kakabsat, ngem dayjay celebration ket 9:30 iti World Communion Sunday. And then thank you Brother Russell Mikabalo sa inyong pag-attend sa aming worship service. Ni Apo Diyos ko may tagbendisyon kada kayo. Ket agyaman kami ti kaddayo sapay kumaadan umatendar iti panagdaydayaw iti Apo. Ket ited tayo iti replika tayo kakabsat into anibersaryo tayo ket makitayo iti sobre ket ni Apo Dios kumay tagbendisyon iti panangisagot tayo iti panagyaman tayo iti Apo nga maaramat daytoy iti panakapasdek iti balay iti Dios ket madaydayaw iti Apo. Ket tumakder tayo amin kakabsat, no nakatugaw kayo, tumakder kayo, takantaon tayo daytoy nga kanta. Sika Apo kas pastor ni. Sika Apo kas pastor mi, alwag mo't masapul mi. Inakang kataraonan, koral mo't isagana. Apo Jesus ka bendituan, sinubot ko kwa na
Gem no agdawat ka. Karimawat na ka, na panglakin dagisman. Kasya nagasana akam, idarama kanay. Apo Jesus, kabendituan, di nakangkat baybayan. Apo Jesus, kabendituan, di nakangkat baybayan. Agkararag tayo, when amami nga nasantuan, ken Apo ming Heso Kristo, di nakam ka di baybayan o Apo, iti daytoy manen nga umay nga baro nga bulan, iti Oktubre. Agtultuloy ka di nga maddaan kami tinamnama. Ken anus iti panakaiwarnak iti naimbag adamag. Kas iti daytoy nga aldaw, iti kaaddaw Apo, ni Auntie Deaconess Febe, gamata Krismo, anang yeg iti naimbag adamag, iti daytoy nga selebrasyon iti Children's Sunday. Ket amaming Christian Education Sunday, agyaman kami, iti panangsalwad mo kadakwada, iti dalanda, ken iti nang i-drive o Apo kanyana ni Brother Russell Mikabalo. Agyaman kami, iti ayat daw Apo, nga imay ditoy Santa Cruz, tapno iwaragawag ni Auntie Febe, iti nasantuan nga sasaom o Diyos. Amang Ted, iti pigsa kada kami, iti in kami panakipagnaken ka, iti daytoy nga aldaw, ken kangrunana o Apo, iti daytoy nga tawen. Agyaman kami, iti biyag, dagiti duwa nga diakonesa mi o Apo, ni Deaconess Irene, ken Deaconess Sharon, nga aramatem iso daw Apo, akras Christian education teachers, tapno kadagiting ubing o Apo, ket dumakkel da, kadagiti nasantuan asursuro. Ken agyaman kami tibiyag ni kabsat nga Jodic de los Reyes, nga inaramat mo o Diyos, ang nagtugtog iti daytingal daw. Iti biyag de Renwell ken Ronnie, agyaman kami. Gapuna ta isuda ti instrumentom o Diyos. Tapno nasayaat nga mayegmi dagiti sasaom, kadagiti anak mo, nga addada ti online. When amami nga nasantuan, ipaay mi, iti dayaw, ken ka iti dayting oras. Ket kastamat o Apo nga, itultuloy mi nga dayawan itinagan mo iti dayting aldaw, iti sumuruno nga serbisyo, iti oras at alas 9:30, babon ken Dr. Menry Mendilio, ken kastamot into numalam, babon ken Reverend Dr. Jericho Ong, iti contemporary worship. Ket amami, dawdawatan ken karkaragan mi, dagiti maaramid iti daytoy nga umay nga bulan, iti selebrasyon, iti sangagasot ken 20 nga talo, atawan iti Knox United Methodist Church. Bendisyonam kadigid-dagiti speakers mi o Apo, ket sapay kuma, ta iti daytoy nga selebrasyon, ket dumakdakol iti in kami nga panagpamati ken kao Apo, ket amami nga nasantuan, bendisyonam kadi iti Knox United Methodist Church, sapay kadi adupay iti maramidan na nga panagmisyon ken panakaiwaragawag iti sasaom, uray pay iti balasiw taaw. Ket amami nga nasantuan, ket bendisyonam ni kabsat mi nga Elmer Valera, iti panakaipunpon iti inang na, iti daytoy nga bigat ni Nanay Conchita Valera. Ket liwlawom kadi daytoy nga anak mo nga naulila, agmay sa isunan, ket sapay kumao Apo, ta agtultuloy na ta makipagnaken ka. Bendisyonam iti panagbiag na o Apo, tagmay sa isunan. Ket nga rod, ikamatelek mi ti dayaw ken Gloria, itinagan mo iti dayting oras, amami nga nasantuan. Ket dagiti ti dawat ken kararag mi,
Babon itinagan ni Apo ming Hesus Kristo kas manubot ken mangisalakan kada kami. Amen. Amen. Ti ama ken anak umam ken Espiritu liliwan dalam ipamunam ti langit ken ti dagat. Ket itaawatin tayo itinaindaklan apan ang bendisyon ti Dios Ama. Babon iti anak na isu ni Apo tayo Hesus Kristo nga isu na ti dalan ti pudno ken iti biag. Ken babon ti panakikadkadwa ti Santo Espiritu isu kumay ti awaten ti ta nga awan patinggana. Amen. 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 Madaydayaw itinagan ni Apo ting Hesus Kristo iti dayting aldaw. Kamsat, ited tayo, iti panagdayaw tayo kani Apo Diyos, ket ited, Teacher Irene, ited tayo, iti panagyaman tayo kani Deaconess, Febe, Gamata Crismo, akas panagyaman iti Knox United Methodist Church, iti gundaway nga impaay nakada tayo iti dayting aldaw. Picture. Sige. Sige. Ni Apo Diyos iti may lidayo.